Binyal, bɛ wut mi̱eth kä bɛ wut Binyal mi̱eth. Kɛ bia tet kun muc yɛn diaal yɔ kɛ pek ni maladun. Thiec ni yɛ ɣöö bia rɔ̱dun jiac nhial. Kɛ pɛn i̱ ti kɔn tin ti ram kɛ sakini bi kɛn kɛ cu thöp kɛ ba latdiɛn cu gir, kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba lätdɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, banɛ Kuoth Nhial pa̱tät kɛ ɣöö ci kɛ kiɛ jiɛn di kɛn ŋuɔk. Thank you so much. Bia mi̱thdun kɛ rɔ bia ku tok. Kä bi nɛy diaal bikɛ cu wä thi̱n. Ce̱tkɛ pek lat in bia nyuɔ̱th na. Banɛ cu wä wä tin kɔŋ.